Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añárar Rohingyar bái boinain ókkol óite añár torfóttu foila sáte mazé Allar cúkuriya, baade Bangladecór gormentor cúkuriya, baade añárar Rohingya maa boinain ókkol óile ze decór mazé, ze hodin decór mazé sára diyé, e gormentor beggúnor cúkuriya, baade añárálla bóli zedin dec ókkole mater beggúnor cúkuriya. Ere bútore especially eri añárar Rohingya zara maa boinain ókkol asó, onorar cúkuriya. Te Allaye añárare azu fónto zinta rakonor zoriya, azu fónto añárar hoiyat asonor zoriya, añárar niyas azon tákonor zoriya, onorar sámme hodin hotá hoibálla bóli onorar sámme házir óir. Te meérbani gorí añárar hotáganore onora fúni eri. Meérbani añárar torfóttu kissú hotá hoiyúm de, inóre onora kissú risác goríba bóli acá gorá zar. Kissú báfa sinta goríba bóli añár torfóttu acá gorá zar onorar uore. Kiyólla ehón solodde kiyór thaim beggúne hoi faro. Thaim ibá óilde COVID-19 pandemic crisis or thaim. Ibár mazé añáráttu hoilla gorí sola foribó de, hoilla gorí táa foribó de, yián onora beggúne hoi faro. Kiyólla ze ze ham goríba goró, hamot tákile, hamot gile, decót ze decót así, e decór kanunor mazé hoilla ceñcá ókkol nilaiyé, éilla fúni eri inore amol gorí, éilla gorí sola foribó, éilla gorí hamot zaa foribó. Nombor dui óilde, dui nombor óilde añára hamottú aiccí, górot goli motor, añáráttu age nizore nize washing gorá foribó, nize nize clean gorá foribó. Ki clean hoilé, añáráttu gusól gorá foribó, sabon loi eri bála gorí át dúa foribó, muk dúa foribó, gusól gorá foribó. Gusól gorí baade baki ziyán asé yián family loi boi hotá hoó foille hoó foribó, hána háa foille háa foribó. Yián óilde beci important. Tin nombor óilde añára ze decót así, e decór kanunor bútore tákonor beci important. E decór public loi eri añára fúañti dec iánor public e añárare hóraf nozore no saá de, añárare hóraf target no goré de, yiánor platform loi añáráttu sola foribó, yiánor waijja loi añáráttu táka foribó, solafira gorá foribó. Añár dáke arekkán gór asé, gór yiánor manúic ki manúic yián saá foribó. Añár góror mazé añáttu mone hoó de añí fuicá gór bára goijjí, añáttu mone hoó de añí goijjúm, yián gorí no faribá. Onorar añárar dáke gór asé yián solasol saá foribó, yián hoilla gorí solodde yián. Ítara zodi bura gorí solodde ói tákile añára burattú bacibálla kucíc goijjúm. Ítara zodi gom hálotor uore solodde ói tákile, bála hálotor mazé zindigi goródde ói tákile, tarár dóilla añára gom bála hálotor uore zindigi goríbálla bóli, bála zindigir uore tákibálla bóli, bála survive goríbálla bóli añára kucíc goijjúm. Yar baki óilde añáráttu ehón añáráre modot goródde éilla báiyain, éilla agency ókkol, beci agency ókkol asé, UNHCR agency asé, United Nation agency ókkol asé, éilla Health Organization ókkol asé, worldwide, éilla food organization ókkol asé, food supply diyé, éilla humanitarian loi añáráre modot goródde éilla agency ókkol asé, beggúnore añáráttu respect gorá foribó, leza gorá foribó. Zehetu ítara añáráre modot goittó aiyé de, yar mazé sámme aró añáráre modot gorí faribán, añárálla abas tulí fán, añárar justice or mazé ítara añárar fúañti together goré fán, añárar fúañti support goré fán, añárar fúañti táke fán, éilla ham ókkol añáráttu gorí zaa foribó. Toh baki gán óilde añárálla zará giris kuwalai eri ham gorér, zeilla añára ekkán hosúri goillé, añárar decót ók, añárar farat ók, hosúri goillé, fuaye hosúri goillé, zar loi hosúri goré, te búm gorí aiyéri bafore bisar de. Bafore bisar dile, bafe óil noóile justice ot gile, ba añárar bafottú zeto namuk andár ówa no foré, éilla ham ókkol añára no goijjúm. Zeilla ehón añárálla bóli duniyai baf boni giyói. Éilla UNHCR agency, zehón añára refugee hoiyíri, añára nizere nizere hoir, refugee hoiyíri añára claim gorír, añára zimmadar boinnóre UN Refugee Agency, UNHCR. Añára zodi hóraf kam gorídde ói tákile, añára crime gorídde ói tákile, añára ze decót así, dec yíanor ufedde ókkolore añára zodi éilla thíkka óiye, éilla ham ókkol gorídde ói tákile, éilla dec yíanor ufedde ókkolore soga gorídde ói tákile, Añáralla ze muúntu tíai garijén boni ham gorér, añáralla ze responsibility person loiyóre, añáralla muúntu mater ham gorér, añáráre modot gorér, añáráre shelter dibálla buli kucíc gorér, tará muk nofaibó, taráttu ódode, éilla añárar uore honokkán zulúm aiccé, zulúmor mazé tará zodi zai matilé, tará muk nofaibó, tarár muk andár óibo. Yíanolla meérbani gorí añára hodún mozolúm koum, éilla mozolúm koumor hálotor uore añára zindigi goríri, añárar otónor mazé zai faribálla, añáráttu éilla gorí sola foribó, éilla gorí kucíc gorá foribó. Nizor kucícor uore noóile, éilla dáke feisara, dáke faze zará asé, taráre buzái fari, haní fari, hé, taráre foót dóri fari, taráre añárar furaniré, añárar hálotoré buzáiyeri, añáráttu taráre fúañti loiyeri, sáti loiyeri, añárar ziyán añáráttu mumikká gorí za foribó, yíanor mazé añáráttu lama foribó, yíanor mazé añáráttu abas tula foribó, ekku tugeda goríri. Aziya zodi añáráre, añára zodi añára hunnát yían siní nofaridde ói tákile, añára hon hálotor uore nizor otónoré híjora goríri, híjorot goríri, aijja arekkán decót aiyíri añáráttu zaga luwa foijjé, añáráttu zaga yíanor mazé hoilla gorí táa foribó de, hoilla gorí zindigi gorá foribó de, yían azó añára buzí nofarir, mogor añára ze decór mazé kanun nái, e decór pablik bonnir yíanolla buli añára kanunoré cíki nofarí, kanunor hálotoré añára buzí nofarí, kiyólla añáráre zalem gormane añáráre elóm foitté node, añáráre buzí fare de, íinoré buzíbolla añáráre rastar mazé lamité node, zaité node. Yíanor zoriya aziya añára andá boni giyói, suk tái andá, gal tái buk boni giyói, aziya demak tái demak andá boni giyói. Iín ítalla añára ehón ze ze decót aiccó, dec íinor mazé, dec íinor pablikore hoilla gorí soler, tará teknolojire hoilla túta gorér, tará teknolojir mazé hoilla gorí pawanti gorér. Aziya Allaye añáráre ze niyamot ín diyé, social media, ei social media íinoré añára sailé bout dilla bála rastar mazé use goríri, añáráre añára develop ói fari de éilla ham ókkol, éilla policy ókkol asé teknolojir mazé. Mogor añára teknoloji íinor mazé añárar sóiyi demakoré nodi, nasóiyi demakoré use goríri, hórafi rasta use gorí, éilla propaganda ókkol tulíri social mediar mazé nizor koumoré añára andá banair, nizor koumoré nattafaki gorír. Yían onorá aññí onorá bukúne dehódde hotá, zanódde hotá. Toi ítalla meérbani gorí, añára ze báiyain ókkolé añárálla muúntu tíai ham gorér, añárálla abas tulér, nizor gúmor thaimoré aram nogoríri gúm nozai, dua bulu ampai zan hoóde 24 gónta añárálla, 24 hours añárálla thinking gorédde báiyainnoré, añára muk nodi duniyar sámne, muk fafan nogorír. Aziya yían añárar zará activities gorédde báiyain ókkol asé, así, ítarar honó hosúri nái. Mogor tuáñra ze báiyainne crime gorór, human smuggling gorór, éilla human trafficker gorór, onorár uore full responsibility bone, onorá koumoré luksan gorédde yían uore, onorár uore hók bone, yían aijja koumor uore ze ekkán elzam aiccé, aijja Bangladecór meçir uore, oinno oinno decót asé íinor meçir uore, ze báiyainnoré aijja dukkór hálotot asé, ze báiyainne onorár ham íinor zoriya, onorár nattafakir zoriya, onorá ze hodin onorá propaganda goríri koumoré gúm háram gorí felor, hodún na hodún pablik hodúnoré onorá ocánti foóñsor, ocánti rakór, íinor responsibility, íinor hók onorá bono. Duniyait onorá táki nofaribá, duniyait onorá cánti nofaribá, akéroto onorálla honó rasta nái, hoborot honó rasta notáibo. Yían kiyá raikkó onorá? Aziya propaganda gorí éilla bout decór mazé dahá zar, onorá propaganda gorí gorí koumoré cánti fadde yían to ocánti rastar mazé foóñsodde, onorár ze ekkán onorár target asé, targetor mazé onorá nofoóñsonor zoriya, onorá majority re aziya onorá affected mazé, bouwar mazé foóñsor, aziya duniyai añáráre hit camping gorédde éilla rastar mazé onorá foóñsor. Mogor yían zará báiyainne, añárar báiyainne zará onorá éilla propaganda mazé goríri koumoré ocántit foóñsaito sór, iín onorár uore, onorár hók bone, onorár uore dabi bone, koumor cánti ocántir iínor uore. Ítalla onoráre aññí hát zori maf sair onorár hañsé. Aññí dua gorír Allaye onoráre hedayet douk. Allah Rahmanur Rohim, Allah Robbul Alamin, Allah Maha Kuwasa Bussa, Allah baade ar honikiyáttu power nái. Mogor añárar nosib yíanoré añáráttu change gorá foribó. Añárar bouware añáráttu change gorá foribó. Añárar bouwar mazé añáráttu lenja gorá foribó. Éilla sóiyi rastar mazé añçi eri, añára sóiyi gánore rot táibolla kucíc gorá foribó. Aijja añárar bútore zará sóiyi hodún eklas bái, bái ainné, éilla difend goríbolla buli kucíc gorédde asé, mogor añára beggúne yuniti ói di, aijja ham inor mazé lami di, aijja añára hók faibólla, añára rait faibólla, añára decót zaibólla, añára no báfir. Hé? Añára ude gora ze ziyót así yór mazé, hé? Hórati háibolla, añára beggúne boi táki, hóratir uore zindigi goríbolla boi tákir, aró better life faibólla buli kucíc gorír, mogor nizor otonot zaibólla buli, ze otonor mazé Allaye añárare foida goráiye añárar maar feçottún, oton yíanor mazé zaibólla añára no báfir. Ze ziyót así añára yíanor mazé añára cíyar goráibolla eri yíanor mazé zindigi goríbolla báfir. Aró boro boro decót zai eri, aññí honnúa de yían sináibolla buli, aññí honnúa de yían onoráre forisoi dibolla onorár sámne, yíanor uore kucíc gorír, ebbáire ebbáye, hé, jenosaid goríbolla buli, fucá hamai eri, propaganda goríbolla buli añára kucíc gorír. Te ítalla hoóidde meherbani gorí Bangladecór mazé ehón ze krisis soler, éilla aró oinno oinno decót soledde asé, añára Rohingyar, nizor báinor bútore krisisor bútore añára solasolor mazé añára fridom añára no fair, añára jastis añára no fair, añárar pis añárar sámne no foóñser, añárar ze ekkán añárattú faa forer yían añára no fair, mogor añárar uore aró oinno oinno dábba ókkol aiyér de yían dahá zar. Te ítalla meherbani gorí, ze báiyain ókkol asó, aijja añáttu honó gom lagiyé, onorár sámne bidiyo gorí de no. Mogor aijja 22 bosór Malaysiar mazé kurbani goijjí de, kurbani gorí de ehón forzonto onoráttu honikka uggúa thiañ no magi. Éilla aró oinno oinno báiyain ókkol asé, nizor koumor furani uore, nizor hodún kensar uore gúm no zai, nizor fucá uzu no sai, nizor femili fua tiri tákibolla no sar. Aijja ekela zindigi gorér, ekela éilla zoñlot zai táka forer, hé, affugor talor mazé zai táka forer. Nizor koumor rait faibolla, nizor hók faibolla kucíc gorédde zon foti foti. Éilla hodún hamoré añára nize kella muúntu zai no farir, ite kella muúntu zai farer hoói eri, muúntu zadde ítare tani aníre, fucá aníre, aññí zaibolla sair. Mogor íte ze rastagán goitté, ítattu aijja 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór ítattu ham gorá foijjé. Íte zedún manúic loi, ítar loi collaboration asé, ítar loi zedún manúic ítar loi taalukot asé, ei taalukot tuáñttu asé né, abar yían tuáñttu bori aite tuáñttu abar 20-30 bosór laibo. Toi aró 20-30 bosór tuñí muúntu zaibolla, zaiyeri, muúntu zaibolla ham gorí zaiba yíanor mazé. Tuáñttu zodi éilla zodi collaboration, zodi platform zodi no tákile, tuñí manúic loi collaborate gorí zodi koumor defend or mazé zodi zai no faro de óile, koumor justice or mazé foóñsi no fariba óile, toi tuñí duk faiba no, toi public duk faibo. Aññí duk faiyum de, tuñí duk faiba. Yíanore báfa foribó, añárar maincé zará éilla furan báiyain ókkol ham gorér, taráre barbar attack gorí aiyér, taráre aró muúmikkattú ficcé tani aní di, ze báiyainottún, hé, gas uggúa lagailé, e thaim gas íbaré lagaibólla, lagaiyóre thaim mazé faní dibólla, meçi dibólla, honíkka no báfo. Beggúne saái táko de gas íba uçí di, zehón gula dóribo toó, onorá beggúne hoó de gula íbar malik añára yó, gula íba añára yó háiyum. Toi gas íba lagaibóttor mazé onorá hoçé gila? E thaim kiyólla no mato? E thaim mazé kiyólla onorá propaganda no goró? Yá gas gula dórer de né beggúnottú háibolla propaganda gorá forer, gas íbar malik kuwala forer. Hé? Gas íbar malik kuwala bade gas íbar re buk tuáñr ekzon tuáñrattú luwa forer de né? Toi meherbani gorí onorá báfo. Ó public ókkol báfo. Aññí uggúa public, aññí uggúa Rohingyar maar feçottú óiyi de, aññí uggúa Arkanottú doóñr ói aiccí de, ehón gura háli aiccí de no. Mogor tuáñrar zoriya añára e kenza faidde yían loi bordac gorí no fari aijja hotá yían hoó foredde. Toi meherbani gorí zará Bormar government loi taaluk gorí eri añáráre hóraf hamor mazé involve goráito sór, añáráre hóraf enzam duniyar sámne tulté sór, incállah tuáñra no faribá. Mogor tuáñráre ódode ze tuáñráre faler, illa Bormar mazé bicícca asé, illa Bormar government or fúañti táki eri solafira goijjé, tarár híri kuwalaiyé, tará to, tará power ola boinné, mogor taráre wafes ódode, zará taráre Bormar zalem government e faillé, tará wafes taráre háfalaiyé de asé. Taráre zo mari félaiyé de asé. Yá yó mone goríba de báiyain, añí nam dóri no hoir, hone ki gorór beggúne onorá niz baze hoi faro. Mor nam gorí hoi fari, hone ki gorór no gorór añí hoi fari. No hoidde kella. Ehón nam dóri hoilé motor, Nizor uore hodún propaganda gorí babar, yíanolla nam dóri no hoóir. Mogor añára Malaysiar mazé boi táki de sunga sun no, Malaysiar meçir mazé ki ór, hone ki gorér no gorér añára hoi fari, Bangladecor meçir mazé hone ki gorér no gorér añára hoi fari, illa Saudi Arabot hone ki gorér no gorér añára hoi fari, Indiar mazé hone ki gorér no gorér añára hoi fari, illa Thailandor mazé hone ki gorér no gorér añára hoi fari, Indonesiar mazé hone ki gorér no gorér añára beggún hoi fari. Añárar loi beggún loi taalukot asé, mogor hár information añára fai. Kiyólla añára ham ín zehón así, ínor mazé zehón Bormat táite yó ham ín gorí aiccí, Bangladec giyé de yó ham ín goijjí. Aijja Malaysiar mazé 27 bosór óiye, 22 bosór furafuri thaim aññí ham ínor mazé nizor right olla, nizor koumor right olla buli hoiyí de, aijja defenders, human right defenders or mazé ham gorí de, bout acknowledge ókkol faiyí, onorar duar, incállah onorar dua gorónor zoriya, bout male, bout boro illa leadership ókkol loi de taalukot goijjí, taalukot faiyí, illa world or leader ókkol loi, illa world or mazé asé de international self defense gorí de tarar loi, illa international mazé leadership mazé ham gorí de tarar loi, incállah taalukot faiyí, mogor contact number faiyí, contact así, mogor añárattu ze thaim mazé ziyán leká forer añárar ham añára gorír, ehón góror bútore táiyore ham beggín gorí fare. Buijjó né? Fúngor uore ham beggín gorí fare báiyain. Te ítalla hoóidde meherbani gorí aññí óite, onora óite, sóiyi rastat aibálla kucíc goró, sóiyi gánore bafi faribálla kucíc goró. Añárattu ki gorá foredde, añárattu ehón ki gorá foredde, añára hoilla zindigi goijjí de Bormar mazé, añárar uore ki soillé de, ínoré aññí óite, onora óite, te dhiya gorí di, añárattu sámme hoilla lenja gorá foredde, yíanor uore beggúne pawang gorí di, beggúne unity ói di, hé, beggúne ze ziyán fare yían modot gorí di, ze ziyán fare yían stand gorí di, hé, nizore nize mani mujut ói di, ham ínor mazé ham goríbo buli acá gorá zar. Meherbani gorí añáralla zara mater, añáralla zara defend gorer, tarar uore honekkán elzam no aibán gorí soliba. Añáralla zara muúntu tiyai hotá hoór, añáralla zara zaiyóre duniyar kuna kunar mazé mater, hé, añáralla ze duniyai añáralla buli defend gorer, e ítarar sámme, ítarar hañsé, ítarar muúntu añárar uore ekkán honekkán hóraf elzam aiyé de yían añárattu nuá foribó. Toi ítara aró añáralla sóiyi gorí mati faribó. Ítara zodi, añára zodi mozlum koumor hísabe zodi soli faridde tákile, koum ínore eilla gorí zulum goredde, tarfore koum ín hoilla cúndor gorí sole sawa. Tarattú táibolla zaga nái, talfar tole gúm zar, uottú zor aiyér, fisóttu goromor thaime ze goromot, tarfore tara hoilla, tarar solafira hoilla sawa. Tara hoilla insánor bútore hodún sobor gorí faredde insán sawa. Yíanoré tara bafi faredde, tara sámme dekí sai faredde, dekí de, eilla añárattu ham ókkol gorá foribó báiyain. Te ítalla meherbani gorí, ze hodún group loiyóre ehón Bangladecor kemor mazé propaganda soler, meherbani gorí onorar añár torfóttu request gorá zar, aññí uggúa onorar bái hísabe, uggúa Rohingya bái hísabe onorar aññí request gorí de, meherbani gorí tuáñra ham ínottú duró zogói. Meherbani gorí aññí uáno sair Bangladecor governmentoré, zara eilla crime gorer, zara eilla hórafi ham gorer, aññí humbly request, Bangladesh government, eilla ze honó country mazé añára así de decor mazé zodi añárar eilla crime goredde añárar bútore manúic táke de tákile, eilla evidence ókkol asé de tákile, eilla sóiyi, ítararé justice ot tulibálla buli, ítararé kanun mozin, upde mozin aiyé yó goríbolla buli aññí añár torfóttu aññí tonso gorír, añár torfóttu aññí aros gorír. Kiyólla, ekzonor zoriya añára 10 bái duk fai no faijjum, ek báiyor zoriya añára 10 báiye zulumot foóñsi no faijjum, zulumot zindigi gorí no faijjum. Añárare sairó dhákettú geruwal gorí rakíballa, añárar freedom, ze freedom olla buli aijja añára duniyar hañsé fight gorír, ze freedom olla buli añára duniyar sámme justice sair, e freedom añárar sámmottú zodi zargói óile, e freedom añára no fair óile, añárattú ar gorá ká forer. Te ítalla meherbani gorí añárar, ó báiyain, ó añárar Rohingya public báiyain ókkol óite, leadership ham goredde báiyain ókkol óite, meherbani gorí unity táiyo, ettefak ó. Ar zara dekódde báiyain asé, tara dahái do, muúntu ham goredde tarare, lengja zara no sine, tarare sinai do. Hé, zara demak ma no óiye, tarare demak do. Zara sóge no dehér, tarare dahái do. Yían na sóiyi añárar ham. Aijja añára gorír din ham no báiyain. Hé? Aijja añár nizor ekkán, aññí nize popular óibolla buli, aññí nize uggúa hero bonibálla, aññí nize uggúa platform mazé zai, muúntu aibí, koumor sámme tíaibálla, duniyar sámme tíaibálla, ar hodún báiyaine long time, long decade, ítara hodún ham gorí zadde báiyainore uore elzam goríri, elzam aibálla buli, añára e ham policy ókkol gorí dinor mazé, propaganda gorí dinor mazé añárar koumor uore hoddúr aibó de yían tuáñra buzí só public ókkole. Te ítalla meherbani gorí Allaye demak diye, sóiyi gánore tuáñra bas tuailo, bura gánottú dure táko. Yían óilde añár aros. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár hotár mazé honó ekkán golti ói tákile meherbani gorí añáre onora maf gorí diyo. Kiyólla añí óilam de insán, yián insán, añí uggwá manúic, sarí mikká to honó gom no, añí yó burai, añáttu yó hóraf ói asé, añáttu yó golti asé, añí nize mani. Hé, ílla hár báinottú táke golti, bála, hóraf, yián añárar ebbe ebbe nizere nize saá foribó age, ar báire hóraf hoibar agottú nize hoddúrot asé yián saá foribó. Toi yián nizere nize buzí faille, incállah añára zon foti foti añára Allaye añárare, incállah peace or mazé, justice or mazé añára zindigi gorí faijjum yián dahá zar. Toi alhamdulillah, Allah becók zane de ér bútore, Allaye bicí hoi fare de ér bútore, hár dilor mazé ki kenza gorédde, hár dilor mazé hone ki báfodde, ín beggín becók Allaye zane. Toi ítalla meherbani gorí duniya yián óilde hayat duniya. Ei hayat duniya yiánor mazé, hayat asé yiánor mazé añára ei sádharon zindigi yiánolla bóli añára ebbáire ebbáire zulum no goijjum, ebbáire ebbái mari no félaiyum. Allaye mari fare de, zan hóde yián Allaye kotor gorí fare de, ar honókiye no fare. Uggwá fiñárar uddá no maitto hoiyé bekuwacca, uggwá fiñárar uddá uran dibar taktú, fo dibar taktú saito hoiyé, honó uggwá fiñárar gaur hon teng foronne. Aziya añára bútore ín hámaha ana foribó, insaniyot buzá foribó, humanitarian hóde yián añárar bútore táa foribó. Ke mane siyan, insaniyot añárare nize nize zani no faille, añára duniyar sámne dahái no faille, duniyaye keéngori añáralla humanitarian loiyóre matibo, duniyaye keéngori añárare insaniyot daháibo. Toi ítalla meherbani gorí, añí óite onora óite, añára Allar Rosule, Allaye hoiyére hókum mozin, Rosule goijjére ílla sunnot mozin añára gorí zaibálla beggúne Allaye añárare toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.